Hari gini masih ngeraguin typing feel-nya keyboard murah, main lo kurang jauh bro. Sekarang buat dapetin keyboard dengan typing feel yang enak, lo udah nggak perlu lagi ngeluarin duit sampai jutaan. Gak perlu. Contohnya nih, kayak yang lo lihat sekarang ini nih. Cek aja di keranjang kuning harganya berapa. So ini dia Shadow Zeus 75 V2. Keyboard ini berlayout 75% exploded dengan knob di sisi kanannya. Udah full bit siap pakai, desainnya simple, minimalis, dan ada lampu indikator di sisi kanannya. Keycapsnya udah cakep banget, PBT double shot dual tone. Untuk switch udah di-upgrade nih dari versi pertamanya. Sekarang pakai Shadow Frappuccino yang lebih enak dari versi sebelumnya. Pakai PC plate flex cut dengan 5 layer dampener, PCB-nya udah hot swap 5 pin short facing, dan udah pakai gasket mount yang cukup stiff. Udah support KMK.top sebagai software buat remap keysnya, dan udah support SOCD, jadi nggak perlu lagi beli keyboard Hall effect buat main game. So penasaran sama typing sound testnya kayak gimana? Nih dengerin sendiri. Dan buat yang minat, gas check out sekarang juga via keranjang kuning di video ini.